Tuni ATM channel a avel a thu ngai dinga hung kit jouse nabonchau chunga kipa thu kasei kit in, mi tamtah hi tahsa dammo, genthei hahsatna chi chom chom toh jong i um diu katahsan in, sum le pai, neh le chah, insunga lungdon khuisat, ahilouleh makhu ding gel a lunggel genthei tamtah toh jong i um diu katahsan in ahi. Hiti ho jouse hi Satan in Pathen a kona i tahsan nau suhlhah daina ding, Pathen toh kikhen gamlhatna dinga natohna dimset jin, lhahmangna a i kivendoh theina diuvin Pathen in eiumpiu henlang, chuteng tahleh genthei thoh jou thei ding lungmonna eipe tauhen ti chu ibonchau chunga kataona ahi. Ahileh sopite ho, Pathen thu i kihil jing uvin, Bible study i nei jing uvin, i boldoh, i seidoh ho jouse u hi kingaitona phat jong i man jing diu katahsan in, aphatchompi hon jong eihin kijahmatpi jing uvin, machalna le lolhinna hi ti kamu in, kakithangat mama in, Pathen in i thuseidoh ho hi moina koipoi ti chu kamu in. Alangkhat a mi phabep khat hi alung chiap lah lah jong um uvin. Alangkhat a mi khat hi haja tenten a, ipi ham, lungsouna lama la jong i um kit uvin na. Hiche ho tabang chu ahi. Ajeh chu thutah hi ahung gin teng le, hitia chu mi category jat chom chom a kihom khan a na, i lunggel jat chom chom i hinau jouse hung kilang ji chu. Hia chu, hiche ho hi thutah ginna le chilutna dinga process ngan ahi ti kaseidoh nom in, kahethem mama in. Aja thei hon aja jing ding, aja mo ho chun Pathen thu adou dou jing ding ahi e. Hichu hung hin tin, ahileh tunia hi Bible subject sei ding kati poi, Bible subject i seisa ho i kingaito jing lai uvin, tunia hi entertainment tabang dinga subject chom beh kahin sei ding ahin, masanga GMFDI thu kana sei ban jom jing khat chu tunia hi entertainment a i sei kit diu ahi. Ajeh chu ipi jeh a entertainment kati ham, ajeh chu thulim thulai hilou chu, hiche natoh, hiche ho loi kichepna khu. Hia chu entertainment a nei ding ahi bou in, serious tah a gel jong ngai poi o. Hia chu tunia hi athah beh a, hiche hi kahin minsah in, CRT in ahin polut leitol a kipana thupha ti chungchang thu in sei diu. A subject kasem pet jong kanui jong aja in na. Ajeh chu i ngol nau hi sang behseh in kidang kasah hita chu. Hia chu CRT in ahin polut leitol a kipana thupha ti hi tunia in kihoulim diu a kahin deisah ahi. CRT kiti chu ipi seina ham nalung u dong mai thei na. Hijongle in hilchet diu ahin. Hia chu GMFDI ho hi tunia hi amin thah beh uva CRT a kahin kou ahin. Tunia aja pan ho dinga chu lungdon um tah bah tho ding ahin, hijongle masapen in CRT kiti ipi seina ham ga hilchet masa hite uvin. CRT kiti hi inu Chinkholam seina ahin, leitol neinu ahin. Ama hi het diu khat chu mi nom tah, mi kamfel tah, eu jet jet a, nal jet jet a, ipi ham, thusei kiti chu koima ot neilou khat ahin na. Hia chu mi nom tah ahi ding jong katahsan in. Thilha ahin dop le le a kipat a bou kimat tah tah theilou thu ahin na. Hia chu ahina vang hi mi nom tah ahi ti kaseidoh nom in ahi. Aban tah le R kiti chun i sopi pau Robert seina ahin, ngoi deh doh a Bible khel lama Revelation hin polut ji pa ahin na. Ahile, D chu nei le, i sopi pau, i pu Thanglinsei in Bible khel a pao le them pa ahi ama hi. Hiche ho loi chengse hi CRT kiti ho chu hiu ahi e. Alangkhat a sei dia mo hi CRT leitol Trinity ho ahiuve o. Ipi jeh a Trinity kati ham, naga hilchet pi uving kating. Bible a khu koi koi kimu am? Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen kimu ahi. Pa Pathen chun mihemte redemption na, huhhingna dinga hi tohgon plan asem toh a, hiche plan pen chu Chapa leiset a hunga Pa Pathen mi ngailutna le Pa Pathen natoh thilgon mi huhhingna pen chu Jesu Christan ahung vetsah ahi chu. Ahile Jesu Christan natoh ahung vetsah pen chu hetthem theina dinga Lhagao Theng in mihemte lungthim a hilchetna apeh kit a, Holy Spirit chu eiho teacher ahi ti chu na Bible chun. Hia chu mihemte redemption history a Trinity in Bible a natoh dan hitia chu kimu ahi chu. Ahile alangkhat a Satan kiti pa hi Pathen natoh jouse copycat le duplicate bol pa ahi chu. Nahethem uve. Pathen chu Trinity hile Satan in jong duplicate a Trinity asem ni tina ahi chu ima jouse a. Pathen chun huhhingna tohgon asem ahile Satan in jong alangkhat a ama lheplhah ho chunga chu huhhingna tohgon model khat asem kit ding chu. Vetsahnan ihetthem thei diuvin Hinduism gave leu, Hinduism ikineipi pen u gave leu hen. Brahman um chu a Pathen pi pen u na, thilsem pa chu Brahman chu amaho dinga. Abana Vishnu um chu, chuchu Vishnu chu thil jouse vengtu, hinsahtu hi kit chu. Abana Shiva um kit chu, ama chu thil asumang pa na, agilou ho sumang pa ti type hi chu. Hia chu amaho cheng hi Hinduism a dinga God of Trinity chu hi chu. Ahile Muslim Islamic sakho khu ve kit leu chun Allah aumin, Pa Pathen, chuchu amaho dinga Pathen u ahin. Aban tah le angels aumin, aban tah le Prophet Muhammad um chu na. Hicheng hi amaho dinga infallible hi chu. Hia chu Trinity model ngen hi ajui u chu. Satan in sakho lhem jouse chunga hi Trinity ajah lou umlou chu. Sakho dang tamtah seithei um chu. Hijongle phat lut ding hin kaha seinom pon. Hiche banga chu Kukite jong hi Satan in gilcheh a ahin lhep hi chu. Sakho danga chu Jesu min a patlou, Pa Pathen min koimacha in patlou chu. Ahivanga leitol a hung pa hin na, Jesu min a patna, i Pathen min tahtah pen uva kilep ma Trinity model ajui hi chu. Hia chu inu Chinkholam hi van Pathen role apeh a, thil jouse vaiseitu, leitol neinu a pansah a, abana Jesu Christa position a chu robot hi atunna, Nu Chinkholam in avaiseina le anatohna le agol jouse, api pen a hung kingapbetna ding a foundation doctrine dinga robot revelation hi aman a. Hiche robot revelation pen chu Lhagao Theng position la pa Thanglinsei chu amanchah kit hi chu. Na, kidang nasa uva. Hitia chu Satan hi kichim hi chu ilah uva hi. Tunia hi amahon akihetna sang uva giljo a ahinau kahin seidoh hi chu. Hitabanga hi amaho kigel mong mong lou ding chu. Amangcha uva jong amat phah lou diu chu. Ahivanga Satan natoh agil dan pa chu kahetsah hi chu tunia chu loi hi. Akihetdoh thei uva, lunglimna, kigeldohna anei thei uva, mi vangpha hi diu ahi. Ahivanga hiche kisei kisan khohsa lou beh a, achite, chite uva le, hiche ho loi, koima thi ding kihelou, koima hing ding kihelou, hijongle hiche ho loi vang thi teitei ding hi ti chu confirm hi ti chu. Pathen mina kasei nom ahi. Hitia chu kichim uva, leitol a hung lou lou chu thilha ahi ti jong. Na, leitol a hung lou houbung jouse chu houbung corrupted ahi ti jong. Pastor jouse gucha ahi ti. Hilaiya stage sunga akan pam uva mat ho jouse pastor ademsah u. Ahile, amahon mi eiho joh hi mi dem a angoh kit u. Ahile, leitol a hung kiphong pa khu lhagao ahi tiu. Lhagao ham ta iti ti kit le Jesu ahi ti kit u. Jesu ham iti kit na ahile, Pathen van leiset sempa ahi ti kit u. Van leiset sempa ham iti le cross a hung thipa ahi ti kit u. Ipi khu atahsan ma, ipi khu atahsan lou ham akihet thei lou chu sopite ho. Hitia ho mo jeng jung jing u. Hapta masa thuphon a hung, athuphon jouse dai gam ta. Next week a thah ahung phon kit, angai ngai hi kit. Thu thah be dan a gel kit u. Ahile, hibang sia hapta sia hung ta thu phong ta a, vannoi leiset hot ling le kilom, eima leitol cha jong akhel kit lou. Tuibung kelkot cha jong aphah lou. Laimun a akom avel a Meitei kom lhang ho ti tah tah ahilou le, sepai a cheng ho chang hon, thil kidang tah a mi ti chang hon, nahlip cha jong ahet phah lou chu. Hichan geiya hi vannoi leiset musit a kisau hi chu. Amol a, ipi ham, hepa, hepa tia mitlhi long chu chuna kap kit u na. Group ma, ATM channel WhatsApp group ma, inu khat amin sei dang kati. December 5 ma kapi nge ti nia akap sisi chu koi ni hua ati chu kan nui ja jin na. Hito ho po a khu kilhem uva, kap uva, amitlhi u pohsah uva. Sopite ho, hichan lom lom a ilah uva ngolna lhagao alhun hi kagel le kathang jong tomin, kalung jong anom ji pon ahi. Ipi tile kum 100 Christian centenary kisa mite chu hitia hi kilhem la a chavei dan ihiu ham na, lungdon um tah hi chu. Sei ding tam hena. Ajou le achaina lang le kum khat na khat sei kit nai tiuvin. Ahile hiche holoi CRT, False Trinity hon, Kuki te a dinga kipan thupha in polut chu ipi ipi ham gave hitiuve. Hiche ahung kisei ho jong hi kilep kit diu chu. Hoitan be to. WhatsApp group ma ikihoupi, toumun a ikihoupi, khulai a ikisuhkhah peh a ikihoupi jouse, phone call a hung a ikihoupi jouse. Hiche ho thu ngen asei u chu. Ahivanga, keihon hiche ho tabang chu, keiho tahsan nau poi ati kit diu chu. Hia chu tahsan nau jong kihet lou. Ipi atahsan ham jong kihet lou. Ipi khu adoi u ham jong kihet lou. Ipi khu adoi lou ham jong kihet lou na. Kuki thu a hi boi u bou chu amu ahi. Kuki propaganda hi bou chu leitu la hung pa khu. Kuki propaganda a Kuki te theocracy khel got hi bou chu. Nuijat um tah hi chu me. Kidah um tah, kiluhsum um tah hi bou chu me. Amahon kihet lou vang a. Tua hiche amaho dinga kipan thupha, leitol pan hin polut pi khat khat ga ve hiti uvin na. Hoitah keicha i vet diu ahi. Hoitah keicha i melchih diu ahi. Hiche hi bou chu kibulphu nau. Bible a Pathen thu imacha kibulphu. Bible a na tahsan nau. Pathen ahi mong mong e, hiche pa hi nati nau hin phatchen tin le a video khat ahin kaplut diu. WhatsApp group ma. Ahilou le inbox a. Ahipoi. Hitabang ho hi Pathen thu toh kitoh poi. Pathen thu toh kitoh mong mong ding ahile Bible thu a kon in phatchen ahin pe ding le. Hilanga khatnu status a kisei khat chu ahin kaplut kit diu. Hilanga guhthim thim a ana kihouto nauva message ho khat chu inbox a ahin kaplut kit diu. Hiche ho pa khu proof e, hiche ho khu evidence e ati diu. Pathen thu kiti chu anot mang kei jing diu chu. Bible kiti chu i veisan kha mang asah lou chu. Amaho chun sei kit leu. Ajum man ma khu Bible adop uva Pathen thu ahita ahin sim mei mei jiu bou chu. Ajui u khu Bible hilou chu me. O, hichu chu me, kidang tah hiu ahi. Ole, hiche holoi kipan thupha hung kipolut pi a Kuki te achochat vei got nau chu, ipi pi kipana thu ham khat khat ga ve na 13 kan ladoh hi. O, tamtah um ahi, 13 seh seh kan sei ding ahi tunia hi. Amasapen in ga ve hiti ve. Amasapen a amaho kipan thupha number 1, CRT bung 1 chang 1. Pathen chun adei dia na atoh a, amanchah nom nom amanchah ahi, hia chu thilha ahin sol ahi, ati. Ipi jeh a Pathen chun adei dia na atoh a, ipi jeh a amanchah nom nom amanchah ham ti hi, ima, amaho foundation faith a dinga, na, amasapen a aphu chah u ham ti ahile. Thilha pu hunga na Pathen uvin ahin sol ahi. Ti pa khu Pathen thu toh suhbehna teitei dinga. Hiche hi Pathen adei dia na atoh a, Pathen aman nom nom aman ahi. Ti hi amasapen a aphu chah u chu. Hichu chu number 1. Na, number 1 a chu chu mi atahsan u chu. Choi hilchet ding kati pon tunia hi. Atahsan u ipi ham ti kan seidoh got dei bou. O, hiche chu number 1 GMFDI CRT kibulphuna. CRT in tonsot kipan thupha amaho dinga ahin polut pi number 1 chu chu. Pathen amanchah nom nom mangcha thei in, adei dei in na atong e, hia chu thilha ahin sol ahi, ati chu na. Hichu kibulphu nau, hia chu thilha sei jouse chu, adih e ati chu ching hulam. Ka video masa, kan reply na hong ve to. Thilha sei jong dih, Satan sei jong dih, ati chu. Chia chu, hichu amaho tahsanna kibulphuna number 1. Hia chu stage sunga akan tom a, akhut akeng kan tom a, apensah lele ho thu pou khu, akam vang phot ho ngai uva. Pastor ho ahin dem uva, houbung ho ahin dem uva, houbung chu gucha ahi, pastor ho jouse gucha ahi tile, amen, hepa, amen, aloupi, aloupi ati kit u na. Hiti khu chu kilhep nau chu. Kidah um dan chu. Number 2, amaho a CRT in kipan thupha ahin polut number 2. Pathen in thilha lengpa chu ada ui a kiphonsah ahi. As. Hilchet ding jong kidah um tai ta chu choi. Ipi khu kahilchet ding ham. Pathen in thilha lengpa chu ada ui a kiphonsah ahi. Athusei na ho na ja nom uva le ka video masa ve to. Nu Chingkhulam kamchang ngan hi chu chu hi. Chuteng tah le, hiche laiya leitol a baptize chang jouse kamchang ngan hi chu chi. Oh. Koi thilha, hoilai leng, hoilai chu Pathen thilha in sol a ada ui a kiphonsah ham. Ipi ti mu ham. Ipi ti het ham. Thilha in asei e ti. Thilha chu ipi ti hung ham. Thilha sei chu ipi ti na ki, thilha thusei ja thei chu amang thilha ti nai lo. Thilha hi sopi ti, amaho ginchat, amaho het thilha khu leiset a umlou chu. Fairy tales. Aban tale Hollywood movie a ipi ham ikhat ho. Conjuring movie ho type tabang ngan khu hi bou chu amaho thil het hi. Hichu ho khu umlou pi chu me ba, leiset a hitabang thilha khu Pathen in asem kha lou pi chu. Thilha kiti chu Satan le avantil ho hi jeng bou chu. Chu loi chu dei dia na atoh hi chu. Ahile amaho thil het pen kau gam tin asei ho hi. Conjuring movie, Evil Dead kiti ho type khu hi bou chu. Hichu hi kilhep ngol na ngan hi bou chu. Nge sei sao dau ti ve. Athumna leitol pan kipan thupha ahin polut kit chu. Leitol a che ding. Leitol a che ding Pathen ham thilha ham photchen ding. Ati chu. Pathen thu um gehgeh a ima jouse i vetchil na diu. Pathen thu a thil jouse i muchet na diu um a. Hiche lai leitol khelkhel a gache ding, Pathen ham thilha ham gaphotchen in kiti jeng bang chu i ngaito a le ngolna sang pen hi chu. Amaho hin la mi thei tah dan a YouTube lah dinga video an sem jiuva, mi an cho jiuva, pastor ho houbung an cho uva. Pathen mi nahiu le, che uvin lang hung photchen uvin ti ho pua, mi thei tah dan a hung kisei, ngolna chungnung pen hi chu chu. Eiho, leitol a, leiset a hi Pathen in thilha nodoh thei, nodoh theilou kipatepto uvin, tia Pathen cha ihina diuva, Pathen in asei khah lou pi a. Hitobang lom lom a kilhepna ngol hi na. Choloi thu hi na, ha song ha sei talou di chu sopi teho. I sei lai chun na, eijoh hi kiham kethoh dan a kiumdoh intin lhepna chu a chu nom chu. Hia chu, hitobang mingol hi leiset hi kivei som kivel pai jongle um talou di. Alina, Michael Vantil chun tu pet chun gal na jopeh tauve. Aumdan chu Michael Vantil chu Kuki le Meitei chunga hi boi cheng hi dan chu na. CKL bung 4, CRT bung 4 chang 4 ahi e chu chu. Ahi chu Bible a umlou a chu abung achang kaban phu chup peh tai. Ok. Angana CRT in leitol gospel ahin polut angana chu, Pathen in Satan chu amanchah theilou nahisah ham? Amanchah jeh a Kukite henga ahin sol ahi, kiti kit cha na. Eh ha. Pathen chun hinge Satan amanchah ahi. Ahinla Satan ahin manchah tengle amanchahna miho chu lheplhah um ahitai tina ahi. Oh, ti chu ihet diu ahi. Ahile Job thusim ho pou hin pansah kit ve to. Job thusim a chu Pathen in Satan chu Job patep dinga asol a, Job chu alheplhah lou pi chu la. Atahsanna hangsan tah ding dan a Satan ajo lou pi chu la. Ahile GMFD a Satan ahin manchah a, naboncha nakilheplhah uva, thilha pon na Pathen u kei tile amen nati tau chu la. Akichai nei tau chu. Na, akichai kei nei tau chu. Agupna a, Pathen chu Bible khel lama natong thei ahi. Bible a hin Pathen thu jouse akim poi. Hia chu leitol a hung ahi. Akamchang ngan u chu chi Bible a, WhatsApp lah dunga, tukum sung meimei a, amaho thu YouTube a kasei kah meimei a, WhatsApp ma kakihoupi le in contact mi dimset ahi chu. Phat din tina chu choloi thu a kana bui tho chu. Tulai ban kahung chim a kachim lut soh ding ahi chu. Hia chu kapong ngah got ahin. Ahinla khatvei vei le hiche tobang entertainment tobang a igam sunga thil suh Satan natohna khat hia chu mo op mit jong hithei kit lou chu. Khatvei vei le amelset nau tahlang jing ahin na. Bible khel a Pathen natong thei ahi. Bible a hin Pathen thu jouse akim poi tiu chu. Nai Satan natohna chu. Pathen in kathu hi na ati ahi. Ijakai a dinga chamkim. Chuteng tahle Psalm number 109 langa chu nathu hi kakeng din thao mei kalampi dia khovah ahi. Bible hi eiho dinga khovah lampi tan. Khovah Bible lampi a hol louva, mun chom beh a hol kiti chu lheplhah um ahi. Na, lungdon um ahi, hiche tobang a kilhep nau hi. Ngaito leu chun. Sei di tam chu chi. A topic hi jao jao thei chu. Na, sei tahtah. Hijongle amaho hi Bible ga phet chet chet na Pathen thu gil tah hil thei hita lou chu. Eijo itha chol bep intin. Hia chu angol nau tah tua hi, sulal in, hilai a Pathen khat dan a thilha toh kihou hou jing ho jong ati tobang a, houlhah phut phut dinga um u ta chu tua hi um chan. Asagina a, Pathen a kon nahile amun a chen lang thilha ga nodoh in. Thilha no theilou chu Pathen mi a kigel nahi. Hin ti kit ve to, ami chou dan ahi. Gamthip gam a Satan in Jesu apatep chu namu uve. Jesu chu Pathen chapa, Pathen hi chu. Satan in Pathen nahile, song chu changlhah kisuhsah in ta Pathen chu nuisat tah abol chu. Jesu chun, Satan in eichou tai tia, kino chala changlhah ho chu Satan sei hi abol lou pi chu. Satan thusei chu abol lou jeh a chu Jesu chu Satan sanga hatmo dan hitam? Satan thusei abol lou jeh a chu Jesu chu a Pathen hina mang ham? Na, thil hi abolna ding dol, chuteng tahle, ipi ham, Pathen thaneina hi ajahna ding dol ahet hi chu Jesu Christa. Hia chu Satan thusei chu ijeh a nahsah lou ahi. Tunia jong eiho leitol a hiche holoi mi chouna pen chu mihemte Pathen in asem lona dinga athupi pen hilou chu, hiche leitol chu. Hiche leitol a chu eihon, keihon thilha kanodoh thei, thilha kanodoh thei poi tia i kipetepna diu mun hilou chu. Hiche mun thenglou mun a, hiche thilhate kikhopna mun a chu, hoilai chu ipi ham ibol diu. Thilha, thilha tiu chu, thilha kano ve tiu chu, thilha no ding umlou pi chu leiset a. Chiangkhulam hitobang natoh masa thilha thu hi mi jousen kihei mi lheta chu. Leiset khantou toh dungjui le Pathen thu khantou toh dungjui a. Ama gullui khang a, akang kithoi lai khang, gulpi kihou lai khang a hung lelut kit na, thilha tamtah ahin polut a, Lamka sung hi Stone Age a sugot ta chu. Ti chu aman kimit theisah ta a. Thilha, thilha, thilha ati ti. Thilha tahbeh khu ama khu hi chu. Thilha dang umlou chu me. Ahi chu thilha tahsan kiti chu thilha hi chu. Thilha thusei kiti chu thilha hi chu. Mu theilou thilha tiu hoilai a kila ong aman. Aman jong mu lou, eihon jong kimu lou, hoilai chu thilha me tiu ham. Angaina hilou e. Hitobang a hi, i gamsung uva, hitobang ngolna lhagao chang hi, avel a, avel vel a aum um jing hi. 2010 lai in, themgao lhem ni in, na Pathen uva kon in dan thu 10 kahin pohpeh u tia songpi a itundoh kit uva. Hiche jeh tah tah u hi inampi u hi tuchan geiya chavai lou e. Songpi a maicham khu, isuhmang tokah uva Pathen ichung uva lunglhai lou ding. Ahi chu, chu khu Pathen lunglhaina hilou. In Pathen in athu a, adan 10 akoisa um ahi. Hiche dan thu chu koima chan akhel thei lou. Tonsot a Pathen dan thu chu ahing jing ahi in. Hiche chu Kukite hen lang hoilai Meitei hijongle Pathen in dan thu chom beh apeh ding umlou ahi. Angaina lou lou ibol u ta chu inampiu hi, sopite ho. Pathen mit lhum lou ding ahi e, inampiu hi. Hia chu tua ithilto ho jong, igalto ho jong hi. Hiche Meitei gal jeh a hiche GMFDI kiphutdoh hi chu. A GMFDI khu kati pon, hiche a lhagao thuphon hi. Jung ngei tu tang ipi natohna ham. Kilhepna mong mong hi chu. Lungleng vai tah le genthei tah im lai tah uva chu Satan in ilhuh bu ahung nia, ihung lhepchat vei deu hi chu. Hichu ikihet lou chu me. Kagel jong le ka, bia, kalunggel hina sopite ho. Hichu loi chunga hi, nom thei talou hi. Ai lai an sei kit tau chu. Number 8, Meitei gal hi Pathen gao a Kukite akouna. Tua thusei sa jong kihet kit ta hi ve tau. Iti chu hi ngo bou chu. Pathen a kon ahi tiuvin tin. Adei dei khian lhauvin tin, adei dei vat lhauvin tin. Athusei sao la khatcha kinung het ji talou. Pathen thusei doh kiti chu vannoi kisem til a pat vannoi kichai chan geiya i ko hi ngai chu la, agin ngai chu la. Tua nikhat nini pel nailou a Pathen thuphon le ta thuphon sao la kihei kit ji ta. A leitol a to koi koi pi hai, koima hei hi ve tau e. Hichan geiya khu kilhem ngol ahi o hi. Akona ve kit hiti ve. Leitol a pan, leitol ho gospel ahin polut pi number 9. Pathen in Kukite hi atuma lungset dihsah ahi. Kiti kit na. Ka group a khu Palen kiti khat um chu. Mi phatah ahin. Apha, apha thei ve chu mo hi. Akoi koi jouse. DS Haokip ho loi. Pu Malsom XYZ ho loi. Aman tah le adang dang amin u Lhagao a Israel kiti khat ve ta WhatsApp a amin kijih pa khat aban tah adang dang. Mi phatah tah hiu chu, mi nom tah ngan hiu ahi. Tahsa thudol a kivop pe. Ahivanga thilha thu a ahung ngolna pau ha hin. Ai pi ha, mi suse tah hin nan khat atho doh u hin na. Lungset um tah tah, Kukite atuma lungset. Pathen thu hi kichepna man u chu sopite ho. Pathen thu hi na, kichepna man hilchip chip ding ngam ji talou chu, athusei a lasah mong mong hi. Ahi chu, amaho a kona hung kon talouvin. Hiche lhagao phalou adop le le pau, Satan natohna hita chu hiche ogin ho hi. Asomna a veu vo, leitol te gospel asomna, Pathen o ja theilou a amaho mi vangse hiuve. Ala u khu Pathen o mong mong hitale chu mi vangse kihi tah bah ding hin na. Vangphat umna chu amaho khu thilha o ngai hi ve, eiho Pathen o Bible a hethem a lheplhah a umlou te joh hi. Hia chu lungset um tah joh hiu ahi. 11na, nampi taona mun dem hih un. Akisun dan dan a khu. Ni 700, ni 600 katao tao e ati diu chu. Pathen kiphonna khat ni 700, ni 700 bep taona chu sopite ho. simkham jong hilou, nuijat um tah in lai chu. Leiset kibulphu til a pat Pathen na in tong ta, Christianity hiti chan um a, akum akum a sang sang mi hung ta, mi koi mang ta, amaho ni 700, ni 700, ni 600 bep ka tao, ka lhing tai ka tao tauve ati uva. Ahi chan geiya kisun in. Akisun nau jong ve tau, thil chonphat abol, ahol dan, chonphatna ana toh vang a kisun dan. Chinkholam bang chu mi genthei avet dan ho khu ve uvin. Ama tobanga mi pha koi ama, ama tobanga mi pontho koi ati diu na. Lhagao a tahsanna a Pathen in mi vet pa hi ipi ham ti hetalou. Polama thil kibolna kitung ho ahi lhagao in khu avet, avet, avet uva mi hi study abol bol u ta chu. A video jong huisi tah tah um chu. Ahi thusei ho na. Hin donbut o, hin donbut o tia, i hung kithot lut mi dimset mi chu. A kamchang ho khu. Akilhep nau ho sang mong mong ta chu. Upai mong mong talou e. A 12 na a, Satan ahile iti mi ngailutna nei ding ham. As, gimnei ta chu. Satan ahile iti mi ngailutna nei ding ham. Aumdan chu, Nu Chinkholam mi genthei ho angailu na. Ahilou le, leitol a thuphong pa in na kingailut diu hi, na nam pumpi u pumkhat na um diu kadei, ati ho khu. Satan ahile iti mi ngailut ana um diu ham, ati da, ati u hi chu. Satan hile iti hita khu thu sei ding ham, ati u chu. Lungdon um dan chu. Hichu lheplhah bei chi tah mong mong ahi ve, tina hita chu. Hetau va. Satan chun hitobang thu asei theilou dinga hetah jeh uva chu, Satan in asei ahile apum tahsan theilou ta chu. Pathen dan a mo gel, mo gel jing. Vannoi leiset a sopite ho. Mi phapen jong Pathen helou, Pathen houlou ho hi chu la. Mi haosa pen jong Pathen houlou ho hi chu la. Mi chingpen ho jong Pathen houlou mi dimset chu la. India gamsunga phattheina ho dongpen ho jong Pathen houlou hi chu la. Ahile chu chu Satan chun mi houna apeh theilou a, mi ngailutna nei theilou ahile Hinduism ho jong, ahilou le mi ngailutna guru ho jong khu abonchauva Pathen mi hi gam diu ta. Monk ho khu phat dan khu, Sikh ho jong phat dan khu, Buddhism ho phat dan khu namu lou u. Hitia chu lhagao mi kive ngai ham? Polam in mi ve hih tang u. Mihem khat in sum tamtah tah ahin pehdoh jeh jong ama chu lhagao mi ati hih tang u. Mihem khat in genthei mi tamtah amoh panpi pi jeh jong lhagao mi ati hih tang u. Hiti ho themthem a chu lhagao mi Pathen mi vet jeh uva lhepna i lhah pei, lhah pei pei u chu. Lhagao mi vet dan kiti jat chom hi tin het lou ham? Itobang a jat chom ham? Bible thu banga, Pathen thu banga chon. Pathen ogin jachei jing a, Pathen ogin kiti chu leitol ogin kasei nailou pi chu. Ahilou lam kilah kin hih tang. Bible a Pathen thu sim a, Pathen thu sei banga che ho. Pathen thupeh letna, na, Jesu Christa thu hettohsah jop ho, dungjuia hinkho mang ho. Hiche ho chu Pathen oja kiti. Mi pha tamtah um chu, ahivang Bible thu jui lou mi dimset. Oh, hiche ho chu lhagao mi thei. GMFDI ho hiche ho tabang ahi chu. Pathen ahet mong mong lou ahi, Pathen kiti chu alhuh uva um lou ahi. Hia chu Pathen kiti khu amin a het tho uva, Pathen nei kiti pa hi, Pathen het kiti pa hi, ipi ham ti a het thei talou jeh uva hi. Hiche thilha pu ogin pu hi, kilhem, kilhem jing uva. Kum 100 val Christian hung kihi ta, hiti hi kikilhem, kikilhem, kikilhem. Na. A 13na achaina, keiman kahe nai kiti hi Bible a kimu lou ho kijih kim nai atiu chu. Ais, seibe ding jong kahe tahih e. Hichu hi, tunia leitol ho gospel a fundamental belief u 13 kahin ladoh hi. Hiche hi chu akibulphu nau. Keiman kahe nai lekhabu kijih doh khu, tua 13 ho sese pansa kijih chu, Pathen amanchah, nu amanchah thei hi ti ho. Na, hia chu thilha pu hin sol hi, Kukite lungset hi kiti ho na. Michael Vantil gal jou tai kiti ho. Satan chu Pathen amanchah thei lou ana gel ham ti ho na. Hiche ho chu, hichu a principle a, a doctrine a man uva, lekhabu khu ti sun u. Hichan nikho khu jat kikhop doh nau. Hiche ho khu bou chu. Ahivang kipum het kit hi ve to. Hichu Satan in false trinity manga Kukite lhapchat veina o. Hia chu lungdon um tah hi sopite ho. Ahinla tunia chaina kasei nom chu. Ipi jeh a GMFDI hi, hitia hi Kukite lavai ihiu tam? Lamvai ihiu ham chulai mun a hi? Inam kongtol ho jong, inam lamkai ho jong, kuldan kamu ta chu chia hi na. Themgao lhem tamtah atahsan ho jong, anung vet uva kimu thei u chu. Themgao lhem ahin tahsan uva, nampi alochat vei uva, nampi ahin suhthou uva, themgao lhem tahsanna eima thahsah gam uva, chujou a anung thu ima thu umlou kit na, tua achom um kit. Na, ajou thah le sanga hui si jo um kit di chu. GMFDI jong sot lou di chu. Chi sanga hui si jo hung soh kit ding. Tua ho mama khu an lhep lhah kit mai thei diu chu achih thei lou uva ahile. Ahilou le GMFDI chu Satan in hita hi mi alhep lhah thei nana le kichai thei lou um kit di chu. He de ve. Koi ham chulai muna kikhom tam pen o hi. ECA member, KBC member, KCC member, UPC, Messianic, hiu chu o, chulai muna kikhom o hi Catholic. Ipi jeh ham chu chu. GMFDI hi tunia hi direct tai tai ka ko lou ta chu ken. Ka ko hi houbung ho ahi ta chu. Houbung tamtah hi Pathen thutah i het thei talou jeh uva, hiche thu a hi kilamvai hiu ta chu. Ahile KBC member mi jat chulai muna kikhom a, ECA member mi jat chulai muna kikhom a, ipi ti le houbung in tuchan geiya a member ho hi Pathen thu hilchen thei lou a i um u ham. Houbung khat a kona member khat hitia lamvai kiti chu. Sopi te ho, serious case hi chu. Ahile pastor, reverend ho, houbung lamkai, houbung mopo hon ipi ngaito ham. Tuchan geiya hitobang Pathen thu toh kitoh poi ti la houbung a hesoh kei in ipi ti dan a notification hiche chunga, ipi ham, serious tah hi chu thilha khat toh kihou kiti chu Bible a khu sunga sel di kiti chu, doi a kichim ho, thilha kichim ho ti chu, mithi toh kihou ho, themkao, ai, doi le ai a kichim ho. Bible in Mosi khanga chu kichen tah dan thu a tamtah asei um hi. Hiche ho hi tuchan geiya eiho lah jong apply nalai chu la. Mosi khanga thilha thu bang le eiho lah jong thilha thu um ahile, adan chu applicable hi soh kei chu la. Applicable hi soh kei chu la. Iti dan a houbung ho kimu mosah hiu ham. Reverend hon la GMFDI adih louna Pathen toh akikalna la imacha na seidoh thei pouvin. Houbung in la hiche Bible against mong mong hi tia notification na sukai uva leu theologically tah attack bol dan la na hethei pouvin. I he pouvin. Hiche jeh a chu i kelngoi ho, i member ho hita hi kihilna lhem le lamvai nahoi, lamvai, lamvai jing u. Hiche a leitol pa anga ho kibohkhup thu a, ahung kikhom u houbung chom cheh u chu doctrine chom cheh nei u, Pathen mudan chom cheh nei ngen hiu chu. Chinkholam la oneness tahsan mi hi, UPC hi, adang ho la, UPC ham hi, hilou ham kahe chin chet pon jong UPC dan a kajah jeh a kahin sei hi o. Adang ho la KBC achom hi kit ta, ECA la achom hi kit ta. Bon a tahsan dan u kibang lou. Ahile hiche lai khu iti tahsan lou kibang ho chu hiche thilha mai ho pumkhat na um ham. Hoitah i ngaito diu chu chu hi. Sopite ho, GMFDI tu le tua lhagao natna len pen ahin, hiche lhagao natna len pen chu tahsa kondoh a, i nam pumpiu chatveina, tukum sung maimai a nam sung umdan, gam sung umdan hi ve mong mong tong mo. Gu nun dan, hui nun dan, tui nun dan, ijakai jouse lamdang jeng hi. Ajeh chu Pathen chenna toh kilou talou chu i gam sung hi. Milim ho lah hitobang lom a boina jong um khalou. Ahile Christian gam i kisahna mun uva hita hi boi thei. Amahon sei kit leu, Pathen taona in na jot nom lou ati kit a. Hita hi kilhem chavei ding ahi chu. GMFDI a hitobanga hung vo, hung vo, hung patep vo nati masa chu i gamsung u chu peaceful that chu la. Ahile Nu Chingkhulam in thilha nahin koulutna, a dorjon, a dorjon a Lamka sunga nahin hetlut phat na i gam u hita hi chop le chil a dustbin bang jeng ta hi la. Kithana la. Kijom jeng, thisan naisan la kijom jeng, deilou tha a melmaten eitha nau la kijom jeng, Delhi tulpi kisan a eithi nau ngai ngam ngam hilou, Bangalore khopi kisan a eithi nau ngai ngam ngam hilou, phai a ho la thu chom hita. Hiche hi GMFDI kona hung kipan ngen chu la, ahung um a pat a. Hichu iti Pathen umpina ichan jeh uva, ibit u hi, ibit u hi ti tiu ham. Ima tha diu chu sopite, ima tha teitei diu hi na. Hiche lai muna houbung lamkai lunglutna, nam lamkai lunglut ho jouse jong tuni ngai hite uve. Pathen in hiche lai a thilha o hi natahsan uva, nampi kong natol laise uva, iti jongle galjona dah ging lou ding, ti hi tunia chaina kasei nom e. I son pen pau Pu Mangboi Haokip jong kana song kei in ahin la, tuhin hiche thilha o thipi ding ding kom mang kit in. Panna neilou ding. Imacha kana lou ding hi ni ve uvin. Ajeh chu Pathen houte ikitiu chu. Pathen houte kiti chu ihou khel uva ahile i politics jong chavei ding hi jeng. Kichai ding hi jeng ahi. Tunia chu kichen tah ihou khel u ahi. Ajeh chu GMFDI hon Pathen thu a Bible kiti hi Bible khel a natong thei nati uva pat a thilha thusei jong dih, Satan thusei jong dih, thilha pu in na Pathen in sol ahi ti dih kitia pat a foundation kisem nahiuvin, a fail sa, thilha natohna dihtah, thilha kulpi dihchet, thilha nasei ho koimacha umpon, thilha kiti chu hiche lai kulpi a tou sese ho ihiu ahi. Hia chu tunia hi gangchel a kisih puma hinkho iman diu ahi ti achaina kakou nom e. Pathen in nakouna o ho najahsah uvin te hung kheidoh uvin ti kasei nom in. Achaina ding hiche Bible chang kasimdoh nom in, First Timothy bung 4 chang 1. Ahin Lhagao Theng kichen tah in asei e, ni nunung lam le mi kimkhat tahsanna kona pullha a, lhagao ho mi suhlamvei, duha le thilha ho thuhil a hung lunglut ding ahi. Thilha pu ahung in, na Pathen in sol ahi kiti chu, hiche khel a thilha thuhil a lunglutna dang hoiya ikilah got u vang. Bible chun GMFDI tia asei din hisah u ham? GMFDI tabanga thilha le kau ho kathat gam tai kitina mun hoilai a kija kha am? That uvin lang hinsah uvin lang ipi jong na thusei u chu thilha hi bou chu. Ka group uva na thilha chate hung kakoilut sese ho thusei hung ngai tong. Thilha nodoh theilou, thilha, thilha hi jeng chu. Alunglut nau chu thilha hi jeng hi. Ka kam a thilha hung potdoh jong kakidah khop seng e kei le kei a jong hijongle amo thu kasei a chu seilou theilou kit ahi. Anina a Second Thessalonica bung 2 chang 9 chang 40 na. Hiche hi ve to. Chulai Bible chang gil a gil e. Hiche pa hung chu Satan natoh dungjuia thilbol thei tahat le melchihna chule jou thil kidang bol chengse toh hung kitho ding ahi. Chule amangthah ho chengse chu chonphat louna jousea duha lheplhah um ahiuve. Hichu amahon huhhing a umna diuva ngailutna thutah alah lou jeh u ahi. Thutah kiti chu ipi seina, Bible hi kiseina ahi. Chule hiche na dinga hi Pathen in amaho chunga chu suhkhel lamveina natoh alhunsah ahi. Chutia chu amahon thujou atahsan ding u, na, thutah tahsan louva chonset lunglam, hiho jouse thu kitan ding ahi ti chu. Thutah tahsan louva amahon thujou atahsan ding u ti. Thujou kiti chu ipi ham, Satan chu hi chu la. Atil abul a pat a mi joupa, jouseipa, father of lies ati chu la. John le, John bung 8 chang 44 na chu. O, sopite ho. Hiche mi joupa chun na Pathen u kahi tia hung kilap hi chu la. Hichu, hichu mi tahsan u. Kidang behseh lou ham. Ajeh chu ngailutna thutah, Bible thu ipom nom lou uva, Bible khel khel a iti jeh uva chu Satan a gom kum ahol ahitai. Achaina kit na, Matthew bung 24 chang 5, ijeh inem itile mi tamtah keima mina hung intin, keima Christa kahi tiuvin tin mi tamtah lheplhah ding ahi. Chulai leitol a pa chun keima Jesu kahi, keima Pathen kahi ati lou. Chuchu hi chu la, na lhem pau. Matthew bung 24, chuteng khat touvin najah uva ven Christa hi koma aume, khu koma aume tiu natahsan hih un ati chu la. Jesu na ding chu, leiset kicheina ding hi ta chu la. Lai leitol pa veijat nunga leiset um jing. Kicheh chetna Christa lhempa chu hi. Antichrist, Diabol chu hi. O, hiche pa chu nalhep ngol deu ahi ti kihet uvin. Achaina GMFDI ho emotional status iga ve u. Nuija ama mo emotional blackmail ngan a mi bol jiu. O, Pathen thu kiti pang lou, emotional blackmail ngan hi jeng. Tu hi lhagao khang ahitan, Pathen lhagao in angailut chate eihung vil nau le, ngailutna o changa eihung houpi nau. Taitom ho, nangho jouse chu Pathen lhagao taitom vang ngaidam chang lou ding ati ho chu nangho nahiuve. Chonsetna thisa nahiuve. Apu o ja theilou chu athisa nahi lam jong kihet lou kiti chu nahiuve. Lhagao taitom ho vang mi vangse tah ahiuve. Apenga peng lou hileu chun nangho dinga phajo e. Status hi chu hi na. Thilha o khat kitahsanga Pathen o hi kiti mong monga mi jouse kigaosap lele hi gel le nuija um tah hi chu. Kana hi ve ta sopite ho, kada jeng tong. Tao jong tao hih tong. Nangho taona hi biching kah jong hung lou ding chu. Kum 1000 tao jong lou jong kan lou the tua na tao, na tua na tahsan pau, na tahsan mai siuva. Koi jongle chun mihem chapa douna a thusei a chu kingaidam lou ding, Lhagao Theng douna a thusei. Lhagao Theng dou hi khula, Lhagao Theng dou hi khula. Satan in false Trinity mangcha a nalhep lhah uva, thilha pu kahung e, na Pathen u kahi atia, hiche khel a kilhepna gil chu hoiya um ding ham? Seibe da taute, hichan chu hitante, kipa um e. Tunia ngai ho jousen khahdohna nei hitiuvin, GMFDI konin gangchal in natahsan nau paimang un. Kanu jong kahil jing, kapa jong kahil jing ahi. Kanu jong hi Bible simlou, tao ngaplou mihem khat hi chu, kei khatna kasei pon na. Ahijongle ahin seidoh sunsun khu, Chinkholam in thilha, thilha hin ti ji ve ta. Ni lhum lhum a counseling kabol ahi. Pathen thu, ipi ham, alunggel ngaitona mong mong, Pathen thu gel hatlou mi khat hi chu keinu jong hi. Hijongle lunggil a taopeh puma kahil jing a, henu hiti lou ding ahi katipeh a. Kakoma kaumsah kahil jing chu na. Chutabang chu mi tamtah jong um diu ahi. Chutabang a chu mi tamtah WhatsApp lah dung, bantah le phone call a loi le pai tamtah kabuipi jong mi dimset a, Pathen in amanchah a. Mi tamtah jong thutah he jong um dimset ahitan na. Hia chu tunia hi hiche thilha natoh hi, sopite ho, ikivendoh dingu, kivendoh teitei dingu, igamsung uva isuhmang teitei diu ahi. Tunia Meitei natiuvin, ahiloule Tangkhul itiuvin, ahiloule melma jat chom chom iseiuvin, abantah le politics jat jat boi jongleu hen, igamsung uva imanthah nadiu lenpen, poison lenpen um ahi. Hiche nam lamkai hon ihet theilou uva ahile, inam pumpiu hi ikibungbutun teitei dingu, Pathen ngaisah ho bou huhhing a um ding, adang se chu nampi level a mangthah ding ahiuve. Koima nung jong iphah lou dingu, koima nunga jong ilentou lou diu ahi. Inchen louchen a koi iphah uva, chihna thepna koi iphah uva, haosatna koi iphah uvam? Ahile tua chu lhagao thua jong koi iphah dih diu ham? Hibanga ikichapousah uva Pathen ahung e itiu. Leitol a Jesu hung e itiu. Jesu iga kivah kit u. Ibol val tauve na, ikisah val u ahitai, iumchan hi. Hithei mong mong lou ahitai, hithei mong mong lou ahitai. Kouna o hung thi thi ni chu Jesu Christa in, O Jerusalem, Jerusalem, apin a na-op khum banga ka veija op khum ding kati nahim, atia akacham toh. Pathen thusei le Pathen in nakouna ho o hung bi ni ni chu imanthah nau kitoh chat ding ahi. Hichu tunia kaseidoh nom ahi. Hichan chu hitantin, kit tengle Bible thu abanjom a ini sei kit diu ahitai o. Angai jouse Pathen phattheiboh cheh tauhen, kakipah e.